Four lane atovar kaselam bom Section 7 Lahorijan Forest keparlo alongle along aron re pen amen kachethap. Langkaijai Mijung Taro arong Arlong Pharla arong asor aphan RCC ring well kipi atang pipedet. Non birta angton pen arju-ik tha. Tovar ajam kepatheji aphan National Highway Authority of India chepahemphu ponsi National Highway Infrastructure Development Corporation Limited mate thihek pen NHIDCL keparideng ponsi Doboka pen nangpangchengsi Karbi Anglong ahavar angbong nangbur ponsi ha Manipur alongri Imphal arongsopi an kapacheleng plotji aphan dode sangse NH 29 Rongpi atovar selam ponbom apor ahut Section 7 Lahorijan Forest alongle angkang along aron re pen longle patta amen kachethap pangtar. All Karbi Anglong Development Justice Association abidi sarpo Division Hanse pherangke athengno lamthe pangdakpon. Manja pen nangkelo birta Kiron Hanse, News Desk Report, Pei News. Aman kedo ke hai Tuliram Ronghang aphan non amat lahai illegal beneficiaries atum amen ingthansi lakum, kangthanchot kali, alangtum amen patta pen kangthanchot kalisi nep ingnang nangpo lapen aron ateng pen ingsai nangpo pusi nelitum manglo, nelitum asong pen. Secretary aphanta alo pilo. Lapen la-an chotchesi nelitum Union Minister for Ministry of Road and Transport, MoRTH, laso department a minister Nitin Gadkari aphanta panongsi nelitum kedo epak pilo. Lapen la nelitum labangso alam arjulongdet pen abangke ho pining March achiklo penlo. Memorandum akhai la Joint Secretary Revenue in Charge aphan panongsi complaint letter ta pilo. Jongsi chinine lang pute nangpachini-iklo lapen jongsi chinilo le putangte alanglitum, nelitum alanglitum akarjui kangtung abangke alanglitum pini arni anta angho chingpupe si mane chinghipring ason. Lasi lason abangke chokche keklem ko mane jongsi chokche theklor konane do le putangte lake kenepdun nangji a-ot do, anghor do, badu asong sitame. Ke ingtontelo, chesong bompo. Labangke chunchetik ke nelitum akemang chunchetik ke lapen nelitum ningthe Karbi Anglong la Karbi solangdo arat atum anta jongsi nangarjapdun le putangte kechunchedetji alam masi ave, chunvekji. Lahenlo nelitum aning kethe ke. Am, je la Nahorjan ke reserve forest pu alam bang ko-an atum tong chinilo ne, chininelo ne. Atheke Karbi Anglong along hamphang asong ta dopik, political parties ta dopik, BJP chot kalisi opposition party ta dopik, amen kesung sedet ta chok kedo. Baji heklo. Lapen pulo non amat la kechokche keklem asai do-an ta pangton nangpo. Lapen la adai kedo abangphu, abangphu do-an atum aphan sitame aron ateng pen ingsai nangpo pusi nelitum atumi ta hanglo. Atheke hapu akaprek section along sitame nelitum akarjulong do. Longle hemphu atum kelong nangji anong nam an longledet. Komane alongle along hala akaprek abangphu atum bonane longle ta chesamar pidet amat compensation ta enpidet. Lason ta arjulong, lasi nelitum akemang ke kaiketa lahenlo, specially la four lane alam le vanglo. Compensation abangke longle hemphu atum pas kelong nangji ma la-an kelongvek nangji pusi nelitum ke kaiketa matha lapen konane jongsi lason kelongle case nelitum longlo pute nelitum rapdunji alanglitum aphan. Non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang ningkan 2018 aningkan Langkaijan Fest mate Langkaijan ahavar arong aje kapadopon ahut rat ameipi along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang Lumbajong arat aphan lamchak kachepi tekang. Arpo Terang arong lalo. Lasi dak nelitum arong aring ke humphli do, humphli pen nelitum along non nangketang ke humni vet lang. Lasi ihum abang ke humni tanglo lapen ihum abang ke tukchotlo lapen aring ta dolo ladak masi lapen ihum abang ke tukte lang. Lasi non neli kechiningri abang ke lalo, itum akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri abang ke nelitum ke la nelitum rong aso kedukdet apotsi labangso aring ako la Langkayan Festival along alangli lamchak kapaplengthuji aphansi laso aring abang nangpatang asonte lapen nangpatangvek asonte mepikji pusi neli kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan neli chiningridun ke la. Tukte lang. Tukte lang. Tukte lang lapen adim ta lang nangde lang. Adim langlo mane survey damlo. Dak le tuk nang pulo contract atum pen. Amatsi aring abang non tuktedetlo. Tukte sitame alanglitum abang ke bill abang ke ulaidetlo. Bill abang ke ulaidetlo. Ne pini ne chinidundetlo nelitum ta. Lasi laso aring abang ke non nelitum along abang nangtangtedetlo. Tangtedetlo. Ke ningkan 40 bat dopo. Ningkan 40. Saling patta longtun-iklo ma? Nelitum arong abang ke inut banghini ningje chiklemlo sitame aphrang ahut abang klemlo sitame non abang ke avelang, lapen non la ningkan 23 angbong abang ke nelitum majok ta patta longde lang. Longde lang. Ningri angtung abang ke la alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Langkayan Festival along alamchak ateng alangli patta Miyung havar aphanta patta nangpipo pu alamchak ateng pulo tangte nelitum aphanta patta nangpipon asonte lapen nelitum ta Karbi akhei apotsi methang alongri methang ahavar apotsi nelitum aphanta patta le nangpipe pulote nelitum ta bang akhei mandetpo, nelitum ta refugee aso mandetpo, lasi Karbi akhei lapu Miyung ahavar ke patta pu abang ke avedet non, kedamtang nelitum patta klemlo, aningkan sitame nelitum submit laplo, sitame labangso patta ke nelitum aphan ke non anta nangpipedet lang. Lasi non ARO office alongsi aphal anta bihuplo, lapen nelitum aphan patta abang nangpipedet lang. Lasi neli chini lalo, itum akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli jongsi nelitum Miyung a-Karbi akhei aphan chinghonduk lapen inghonlang pulo tangte nelitum Miyung a-Karbi atum aphan patta, biphram patta sitame nangpi asonte mekji pusi neli, nangpivek nangji pusi neli chiningridun.